بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан цо жо гьабизе чи вакил гьавиялъулги, гьединго къирад абулеб, ай цо боцӀи цогиясухъе кӀейи, даран-базарги гьабун, бачӀараб хайир кӀияздаго гьоркьоб гӀахьалаб букӀине абун, гьеле гьеб къиразалъулги бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, жинца дагӀба балев чияс абичӀонанани, дица дуда тӀад бугеб хутӀараб налъи бацӀцӀад гьабунайин абичӀонани, гьелъ зарал гьабуларин абун. Ай рекъел маслахӀат гьабуна, 500 гурущ кӀиялда 1000 гурущ букӀараб налъиялъул, гъос хутӀаралдаса дица мун вацӀцӀад гьавунайин абичӀонаниги, гьеб рекъел маслахӀат бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана рекъел маслахӀат гьаби бегьуларин абун, гӀадада холин абун, жинца дагӀба балев чиясе хӀужа, ай нугӀзал гьечӀонани, инкар гьабиялъун цадахъ жиб гьабулеб бугонани, яги гъов дандияв жиндехун дагӀба балев вуцӀцӀун чӀегун цадахъ жиб гьабулеб бугонани. Цинги рекъел маслахӀат гьаби бегьуларин абун, инкаралда гьабулеб бугонани, гъов жинца дагӀба балев чи витӀухъав вугин абун нехеца биччан танигицин. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун жив-живасе гъойтӀ бекьизе нухаб, бусурбабазе гӀаммаб куцалда пайда букӀиналъе гӀоло бекьулеб бугонанигицин. Нухаб, гъоб, скамейка гӀадинаб жо базе хӀарамаб бугеб гӀадинан жинда тӀад борхатаб цо тӀох бугеб, гьелъ зарал гьабулеб гьечӀонанигицин. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, хӀалалаб бугин абун карагьатаб букӀингун цадахъ машкӀидалда гъойтӀ бекьизе гӀаммаб бусурбабазе пайда букӀиналъе гӀоло, яги гъоб гъойтӀалдасан бачӀараб доход машкӀидалъе буссинабизе абун, гьединан гъойтӀ бекьизе карагьатаб букӀингун цадахъ хӀалалаб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «باب في الوكالة والقراض». Гьаб бугила бетӀер чи вакилавиялъулъги, гьединго къирадалъулги жиб бицунеб, гьеб кӀиябго Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, цин чи вакилавиялъул баян кьолеб буго, хадусан къирадалъул баян кьолеб буго. تصح وكالة شخص متمكن لنفسه كعبد وفاسق في قبول نكاح ولو بلا إذن سيد. Цо чияс цогидав чи вакилавизе бегьулила, ай жиндирго нафсалъе хӀалтӀи гьабизе бегьулев, гьединан рес бугев чи вакилавизе бегьулила, лагъ мисалалъе босун, яги Аллагьасе гӀасилъулев чи, гьев лагъги, гьев Аллагьасе гӀасилъулев чиги вакилавизе бегьула, гьез никахӀ, ай чӀужу ячин къабул гьабиялъулъ. Дица лагъ вакилавизе бегьула, дие чӀужу ячине абун. ЧӀужу ячин къабул гьабизе, ай магьари лъезе чи вакил гьавула вугонани, дица лагъ вакилавизе бегьулила. Гьединго Аллагьасе гӀасилъулев чиги дица вакилавизе бегьулила чӀужу ячин къабул гьабизе. Гъов лагъ дица вакил гьавизе бегьулила, гъов лагъ вичун восарав чиясул изну гьечӀонанигицин дица гъов вакил гьавизе бегьунила. Дица мун вакил гьавуна, дие чӀужу ячин къабул гьабизе абун. Гьединан вакил гьавизе бегьулила. لا في إيجابه, амма гъов лагъги, гъов Аллагьасе гӀасилъулев чиги, гъоб чӀужугӀадан росасе кьеялъулъ вакил гьавизе бегьуларила. Дица вакил гьавизе бегьуларила лагъ, дир яс росасе кьезе абун. Дица дуе, дун вакил гьавурав чиясул яс росасе кьуна абун гъодинан гьеб абизе, дица гъов лагъги гъов Аллагьасе гӀасилъулев чиги вакил гьавизе бегьуларил. وهي تفويض شخص أمره إلى آخر فيما يقبل النيابة ليفعله في حياته. Гьеб чи вакил гьави абулеб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, цо чияс цогидав чиясде жиндир амру-иш тӀамун тей бугила гьеб. Гьеб жоялъулъ цо иш тӀамун тей буго, жинца жиндир бакӀалда чи тей къабул гьабулеб. Мисалалъе босун, как дица дир бакӀалда чи тезе бегьуларо базейин абун. Гьединаб жоялъулъ чи вакил гьавизе бегьуларо. Дица мун вакил гьавуна, дидасан как базейин абунани, гьединан чи вакил гьавизе бегьуларил. Жиндир бакӀалда чи тей жинца къабул гьабулеб жоялъулъ, цогидав чиясде жинца гьабулеб иш тӀами абулеб жо бугила чи вакил гьавиялъул магӀна. Гъов чияс, гьав чи чӀаго вугеб мехалъ, ай вакил гьавурав чияс, жинца вакил гьавурав чи чӀаго вукӀаго гъос гъоб гьабизе букӀине. فتصح في كل عقد كبيع ونكاح وهبة ورهن وطلاق منجز. Цингийила чи вакил гьавизе бегьула кинабниги цогидав чиясдехун гьабулеб бухьеналъулъ. Мисалалъе босун, бича-хиси гьаби букӀа, дица цо чи вакил гьавизе бегьуна дир бакӀалда цо жо бичизе. Гьединго никахӀ гьабиялда рехьонгийила, чӀужу ячине букӀа, росасе кьезе букӀа, гьединан чи вакил гьавизе бегьулила. Гьединго цо жо чӀобого кьолеб бугонани, гьеб чӀобого цо жо кьезеги чи вакил гьавизе бегьулила. Гьединго гъоркьлъалие жо лъолеб бугонани, гьагъаб гъоркьлъалие жо лъезе абун чи вакил гьавизе бегьулила. Гьединго цо чияс чӀужуялда цӀар тӀамулеб бугонани, гъоб цӀарги жиб бихьинабулеб, ай жиндир хасай, лъабго-ункъо чӀужу гъосие йигонани, именно кинай чӀужу абун гъодинан баянги гьабун, гъой чӀужуялда цӀар тӀамизе абун чи вакил гьавизеги бегьулел. Амма гӀемерал руччаби гъосул ругонани лъабго-ункъо, мисалалъе босун, гьагъазул цоялда цӀар тӀамизе абун дица мун вакил гьавуна абун гьединан вакил гьавизе бегьуларила. وفي كل فسخ كإقالة ورد بعيب وفي قبض وإقباض للدين أو العين. Гьединго чи вакил гьавизе бегьула кинабниги гьарурал бухьенал риххиялъулъ. Мисалалъе босун, дица чи вакил гьавизе бегьуна, дица цо жо бичун босун букӀун батанани, гъоб бичарав чиясдасан даран биххейин абун гьеб тӀалаб гьабизе чи вакил гьавизе бегьулила. Гьединго дица босун букӀана цо товар гъолда гӀайиб батиялдалъун. Дица нахъе буссинабулеб бугонани, гъоб нахъе буссинабизеги цогидав чи вакил гьавизе бегьулила. Гьединго дица чи вакил гьавизе бегьула налъи кьезеги, налъи абун жо босизеги чи вакил гьавизе бегьулила. Яги цо черх бугеб жо цогидасухъе кьезеги, гъоб черх бугеб жо босизеги чи вакил гьавизе бегьулила. وفي استيفاء عقوبة آدمي والدعوى والجواب وإن كره الخصم. Гьединго дица цо чияс дир гъеж къотӀун бугониги, щиб жо абун бугониги, гъоб гъежалдасан рецӀел босизе дие бегьулебхидал, гъоб рецӀел боси тӀобазабизе, гьеб гӀакъуба гьабиялъулъ инсанасда жиб хурхараб, гьеб тӀобазабизеги чи вакил гьавизе бегьулила дица. Гьединго гьаб тӀехь дир бугин абун дица дагӀба базе дун унев вугонани, дица цогидав чи вакил гьавизе бегьулила гьединан дагӀба базе. Гьединго цо чияс дагӀба балеб бугонани гьаб тӀехь жиндир бугин абун, гъолъие жаваб гьабизеги дица чи вакил гьавизе бегьулила. Гъов дагӀбадулев чиясда дица чи вакил гьави рихананигицин, гъосие бокьичӀонанигицин, дица гъодинан дир бакӀалда гьаб тӀехь дир бугин абун дагӀбадизе чи вакил гьавизе бегьулила. وإنما تصح الوكالة فيما ذكر إن كان عليه ولاية لموكل بملكه التصرف فيه حين التوكيل. Нехеца рехсараб жоялъулъ чи вакил гьавизе бегьула, ай гьагъаб бухьен гьаби букӀа, гьарураб бухьенал риххи букӀа, гьезулъ нехеца абуна чи вакил гьавизе бегьулин абун. Гьанже гъов чи вакил гьавизе бегьулила кида? Гъов жинца вакил гьавулав вугеб жоялъулъ гъосул бетӀергьанлъи валихьи батананани, ай жинца вакил гьавулав вугев чиясул, гъов жинца вакил гьавулав вугеб жоялъулъ бетӀергьанлъи, ай валихьи гъолда тӀад гъосул букӀине кколела гъос цогидав чи гъоб жо гьабизе вакил гьавизе бегьизе ккананани. Мисалалъе босун, чияр тӀехь бичизе дица цогидав чи вакил гьавизе бегьуларил, дир бетӀергьанлъиялда букӀине кколела гъоб. Ай гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе ккананани, дир бетӀергьанлъиялда букӀине ккола дица гъов цогидав чи вакил гьавулев вугонани, гъодинан гъолда тӀад валихьи бетӀергьанлъи букӀине кколела дица гъов чи гъолда тӀад хӀалтӀи гьабизе вакил гьавулеб мехалъ дир бетӀергьанлъи букӀине кколела. فلا يصح في بيع ما سيملكه وطلاق من سينكحها لأنه لا ولاية له عليه حينئذ. Цингийила гьеб жо бичизе чи вакил гьавизе бегьуларо жинца дагьаб-нахъа гьелда бетӀергьанлъи гьабизе бугеб. Дагьаб-нахъа дица бичун босизе бугеб тӀехь бичизе дица чи вакил гьавизе бегьуларил. Гьединго гьей чӀужугӀаданалда цӀар тӀамизе абун чи вакил гьавизеги бегьуларила, жинца гъой дагьаб-нахъа ячиник. Жеги ячун гьечӀей чӀужугӀаданалда цӀар тӀамизе абун чи вакил гьавизе бегьуларил. Щегорехи, гъос чи вакил гьавулеб мехалъ, гьагъаб жо бичизе абун яги гъой жий дагьаб-нахъа ячиниги чӀужуялда цӀар тӀамизе абун, гьеб заманалъ, вакил гьавулеб заманалъ гъосул гъолда тӀад валихьи бетӀергьанлъи гьечӀила. Эхьи гӀоло гъодинан дагьаб-нахъа бетӀергьанлъи гьабизе бугеб жо бичизе абун яги дагьаб-нахъа ячиниги чӀужуялда цӀар тӀамизе абун чи вакил гьавизе бегьуларила. وكذا لو وكل من يزوج موليته إذا طلقت أو انقضت عدتها على ما قاله الشيخان هنا. Гьединго чи вакил гьавизе бегьуларо инсуе, мисалалъе босун, инсуца чи вакил гьавизе бегьуларо, жиндир росасе арай яс цогидав чиясе росасе кьезе абун, жинца валихьи гьабулей яс цогидав чиясе росасе кьезе абун гъос чи вакил гьавизе бегьуларо, гъолда цӀар тӀамураб мехалъин абун. Дица кьун йикӀана росасе дир яс, мисалалъе босун. Гъо яс гъолда цӀар тӀамураб мехалъ, цогидасе росасе кьезе абун, дица чи вакил гьавизе бегьуларила. Яги цӀар тӀамурай яс йиго дир, мисалалъе босун. Гъолъул гӀидда лъугӀараб заманаялъ гъой росасе кьезе абун, дица чи вакил гьавизе бегьуларила, жеги гӀидда лъугӀун гьечӀила. Дица гъов чи вакил гьавулеб мехалъ, гӀидда ккола, цогидав чиясе росасеги инчӀогун чӀужугӀадан балагьун чӀей, жиндир жий еччарав яги жиндир хварав росасасан жиндир лъимер жаниб букӀунеб тӀончӀорукъ жинда абулеб гьагъаб бацӀцӀалъиялъухъ яги Аллагьас тӀадкъараб гӀибадат гьабиялъе гӀоло цо хасаб заманалда чӀужугӀадан балагьун чӀеялде абула гӀиддайин абун. Гьеле гьеб гӀидда лъугӀараб мехалъ, дица мун вакил гьавуна, дир яс росасе кьезейин абун гъодин чи вакил гьавизе бегьуларила. Гьединго дир ясалда цӀар тӀамураб мехалъ дица мун вакил гьавунайин абун, гъодинанги чи вакил гьавизе бегьуларила. Гьединан бегьуларин абураб гӀадинан кӀиявго шайихас, ай ал-Имаму Нававиясги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясги, ай чи вакил гьавиялъул бицунеб бакӀалда ал-Имаму Нававиясги, РафигӀиясги абунила, гъодинан дица валихь гьабулей ясалда цӀар тӀамураб мехалъ яги гьагъалъул гӀидда лъугӀараб мехалъ, дица мун вакил гьавуна гьей росасе кьезейин абун чи вакил гьавизе бегьуларин абунила кӀиявго шайихас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чи вакил гьавулаго бегьулеб куцалда гьабизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.